batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, macállah, entún ar muhtaram ekkán sual gorí accíl, jazakallahu khair. Muhtaram sual accíl de, háizor halotor mazé maiyafuaindór loiyóre ham bistori gorí fare né, goillé keén óibo? Ar Romzanor mazé goijjé de óile keén óibo? Jinis ekkán gorí zanibálla buli saiyé. Tar muhtaram sualor juab loi hádir óiyi, فأقول بتوفيق الله عز وجل. Ji muhtaram, háizor halotor mazé, ruzar mazé yó, ruzar baire yó maiyafuaindór loiyóre ham bistori gorón bilkul haram, dolil kot'i dara sabit. Hususan Allah pak Rabbul Alamin Kuran paker modde formar, يسألونك عن المحيض. Ó nobi, tuáñr hañsé tuáñr ummot ókkole fusár goríbo háizor somporke, háiz ola maiyafuain somporke. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. Tuñí hoibá de yián ekkán hostor bicoy, ekkán dukkór bicoy, maiyafuain ókkol zeéñtte háiz óibo, macík óibo, maiyafuain ekká goríyore durbolor halotot fore. Ar yián ekkán maiyafua nafak táke de halot. Tó nafaki halotor mazé maiyafuar loiyóre, endilla háizor nafaki halotor mazé maiyafuar loiyóre woti gorón jaiz nái. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Maiyafua zodi háizottún fak óiye de óile, gusól gorí félai de óile, tóile maiyafuar loiyóre woti goríba. Yián fakir halotor mazé woti gorón, faki hásil gorón, yián Allar hañsé bicí fosóndo, Allah bicí muhábbot goré. Ar maiyafua zodi nafak halotot táke de óile, íbar hañsé edde no zaiba, tuñí ham bistori goríbar niyot táke de óile. Ham bistori, ortát maiyafuar loi sohobas gorón, gúm zaibar niyot no tákile, maiyafuar dháke za za, gúm za za maiyafuar fúañre. Maiyafuar dóijja há za, maiyafuar raindá há za, maiyafuar hédmot luwa za. Kintu ham bistori, mubacarot goríbar ba maiyafuar loi sohobas goríbar niyot táke de óile maiyafuar dháke edde no zaibálla mana goijjé, háizor halotor mazé. Niyot no táke de óile zait fare. Tóile Kuranor mazé, Kuranor nos dara añí de onore macík soledde maiyafua, háiz ola maiyafuar loiyóre woti gorón haram de yiánor dolil añára faiyí. Hususan Fatawa Darul Ulum Deoband, jild nombor 1, sófa nombor 211 nombor fisthát ainné, Emdadul Ahkam, jild nombor 1, sófa nombor 362 nombor fisthát ainné, Fatawa Shami, jild nombor 1, sófa nombor 298 nombor fisthát ainné. Zodi endilla woti goijjé de óile, háizor halotor mazé tóile íbattú sódka gorón, sódka gorón mustahab. ويندب تصدقه بدينار أو نصفه. Zodi maiyafuar loi zodi ki goijjé de óile, endilla háizor halotor mazé, nafakir halotor mazé zodi ham bistori gorí félai de óile, sohobas goijjé de óile, mustahab de ki buli hoilé, 1 dinar sódka gorón otóba adá dinar, ortát bortoman cómoi dóron, 5000 otóba 1000, ar no faredde óile 1000 otóba 500. Allar rastar mazé dan gorí felonnan mustahab. Háizor cúru halotor mazé zodi maiyafuar loiyóre, mane háiz solakalin, protom protom eriya, e halotor mazé zodi ham bistori gorí de óile, eilla mazé 1 dinar foriman Allar rastar mazé dan gorí felon. Ar zodi cécor dige zaiyóre ham bistori goijjé de óile, maiyafuattú gom ói zargói de halotot zaiyóre eriya, tóile adá dinar, ortát bortoman cómoi sóbabik manúcottú asá no fan, 1000 otóba 500 tiya, eilla saiyóre Allaye tuáñre toufik diyé de óile, maiyafuar loi e halotor mazé, Allaye mana goijjé de halotor mazé zehetu ki goijjé, woti goijjé, tóile Allar rastar mazé zorimana hísabe añár adotor, añár hásolot hóraf óiye de tolla, ekkán kobira guná gorí félai, dhoóñr guná gorí félai de, yián Allar dorbar mazé maf son, sódka goríyore maf saidde óile Allaye aró bicí maf gorí de. Bazrul Majhul, jild nombor 2, sófa nombor 278 nombor fisthát ainné. Hususan, zodi Romodanul Mubarakor mazé zodi ki goijjé de óile, woti goijjé de óile, tóile gunáye guná, kobira guná, ar ruzaye nosto ói zaiboi. Ruza kaza diya foribó, kaffara diya foribó. من جامع عمدا في أحد السبيلين فعليه القضاء والكفارة. Al Fatawa al Hindiya, jild nombor 1, sofá nombor 205 nombor fiçtát ainné. Honó uggwá maincé zani fúniyóre zodi Romodánul Mubarakor mazé nizor bouwor loi sámnor rasta otóba ficór rasta, bout manúic asé dé naformainna, kissú manúic asé dé ficór rasta bebohár goré dé asé. La hawla wala quwwata illa billah. Nauzubillahi min zalik. Toi endilla zodi goijjé dé óile, ze honó ekkán rasta bebohár goijjé dé óile, ruzar hálotor mazé zani fúniyóre, tóile íbar ruza báñgibo dé báñgibo, ruzar kaffara diya foribó ruzar fore, ar ruzar kaza diya foribó. Duniyan diya foribó. Allah añáráre Romodánul Mubarakor mazé endilla ham gorónottu basibálla toufik douk, ebong Romzanor bútore yó baire yó háizela maiyafuain loiyóre, nizor bibir loiyóre ham bistari gorónottu añáráre basi táibálla toufik douk, zotodin foijjonto maiyafua gusól asól gorí foriskar no ó, etodin foijjonto entezar goríbolla Allah. Ji, macállah, entón añár muhtarom arekkán kúb cúndor sual gorí accíl, jazakallahu khair. Muhtarom, sual accíl dé TikTokor befare. Manúic ókkole TikTok goré, nizor sóbi loi goré, oinno kiyór sóbi loi goré, bewafa goillé mottor maiyafua íbar sóbi loi goré, ete, giya ki hoó dé, WhatsApp or mazé, ar Facebook or mazé, YouTube or mazé aiyóre video bana, iín somporke córiyote ki hoó? Muhtarom dustó ahbab ól, manúicor izzot hoó dé yián bicí boro jinis. Izzot aború zodi hefazot táke dé óile, tóile ar uggwá bái zodi añáttu zodi hoctho no fadde óile ze honó kettere, tóile añí imandar bonda. Ar zodi añár hátottú, théngottú, zobanottún ar ekzonor amanotor héyanot ór, ar ekzonor hóti ór, endilla honó kissú alamot fa za dé óile, tóile añí fokka imandar no, fakka musolman no. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Hákiki musolman haré hoó, zibar hátor, théngottú, zobanottú, icára ingitottú, lorasorattú ar uggwá musolman bái hoctho no fa. Manúicor izzot hoó dé yián bicí boro jinis, ó báiyain ól. Ar ekzonor izzot nosto goré, kiyamotor maçor din Allah manúic íbar izzotoré nosto goríbo bái. Duniyar mazé izzot nosto goillé ekzone ar ekzonor, hoó ekzone dekér dé, ek faijja dui faijja dekér dé, noóile sára duniyar eddók maincé dekér dé. Kiyamotor maçor din sára duniyar manúic beggúne ek sáñte dekíbo. Ar kiyamotor maçor din to bicí dhoóñr cásti, bicí azab óibo. من ستر عيبا ستره الله يوم القيامة، ستره الله عيبه يوم القيامة. Ze bekti honó manúicor sotororé, aiforé luwaibó, honó manúicor aiforé duniyar mazé luwaibó. من ستر عيبا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Allah manúic íbar sotororé, manúic íbar aiforé, manúic íbar aiforé kiyamotor maçor din cúpaibó Allah taala, alhamdulillah. Etolla ekzone ar ekzonor uggwá maiyafua bewafa goijjé dé, thík asé, bewafar bodola to endilla honódin ói no fare. Bewafar bodola, tuñí ar uggwá biya goillé mottor bas tuáñr ocánti dur ói giyé. Ar uggwá biya goillé tuáñr ocánti dur ói zargói. Kintu e maiyafua uar izzottán ze añára online ot tuli di, omuk tuli di, line ot tuli di, WhatsApp ot, YouTube ot tuli di, Facebook ot tuli di, zetodin foijjonto yián gaeb ói no zagói, totodin foijjonto manúic íbar amolnamar mazé guná leká tákibo, nauzubillahi min zalik. Ó báiyain ól, bewafa, te bewafa ó de endilla ham goittán ká? Maiyafuaindór loi endilla gorí kiyólla córil milai dita, endilla gorí kiyá gaa birai dita? Kiyá, iín loi tokdiror fáisala. Maiyafua íba añár bou óibo, no óibo, tokdiror fáisala. Tokdiror fáisala táke dile bou óibo. Te tuñí tóile íba toré bewafa goijjé mani, tuáñr loi bewafai goijjé mani, tóile tuñí íbare gaa birai di félaiyo, íba tuáñre gaa birai di félaiye. Tuñí íba loi jinsi taallukat gorí félaiyo. En ghonístho taallukat gorí félaiyo, ziín Allar hókum óibar age tuáñra nize ki gorí félaiyo? Somporko kaim gorí félaiyo. Najaiz torika loi hórkot gorí kaim goijjé de tálla, last e zere Allar hókum ar zonor loi giyói, ehón íba mosibotot fori giyói, íte mosibotot fori giyói. Zedún endilla bewafar somosya dehá za, hámaha ér bútore Allar naformani óiye de tálla, tarár dilor mazé séñda dehá za de. Córiyot torika loi muhábbot gorí dile to bewafa sel dilor mazé há no fore. Dilore buz di fare, yián Allar hókum no accíl de no de. Allar hókum endilla de, endilla óiye de, bas, dilore buz di félai fare. Allar hókumor baire to kissú fata de no lore. Dilor mazé beci dukko ká aizar goi, najaiz torika loi ki gorí félai tálla, taallukat gorí félai tálla. Muhtaram dustó ahbab ól, Facebook or mazé, online or mazé, YouTube or mazé, añára zodi Kuran de hádisor musolmanottú faida óde endilla ham gorí dile, tohón Allah jaiz óde. Ar musolmanor somoi nosto, aró Romodanot aró somoi nosto, ekkán ekkán somoi kuthi kuthi gunottún aró beci dami. Endilla somoi añára maincór somoi nosto gorí félai de. Añár nizor somoi nosto ór. وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. Hayat yián borofor dhikka. Kélunar dhikka, kélale zen estát kéla fúrai zagói, kéla honódin mon no táke. 2 gonta, 2.5 gonta, 1.5 gonta. Hayat yián endilla, supput gorí zaiba, no hoiba. Bekar somoi no haçaiba. Cómoire mulloyon gorí, kimoti buli mone gorí, kodor buli mone gorí. Al waktu huwal hayat, yián ekkán wokto zargói de, yián ekkán boro hayat zargói de onottú na. Fala taqtuluha. Tuáñra kotol no goijjó inore, naformani gorí. TikTok gorér, e gorér, se gorér, ziín goríbo gorók, online or mazé, Facebook ot otóba WhatsApp or mazé, otóba TikTok or mazé. Iínor duara zodi Islamor honó faida ódde óile, honó musolmanor maiyafuar, morotfuar honó dhákottu faida ódde óile, dini etebare faida, otóba hálali duniyar etebare faida. Duniyar faida to bout dhoilla asé. Hálali faida ódde óile, tohón e YouTube, e Facebook, e TikTok solannán jaiz asé de. Ar iínor duara zodi beháiyafuni dahá zar, maincór cómoi nosto gorani dahá zar, maincé suri gorá cíker, dhahañti gorá cíker, zulum gorá cíker, otóba maincé zena gorá cíker, to maincóttu zenar foti muhábbot barer. Endilla ham zodi añára Facebook, YouTube or mazé, TikTok or mazé gorí dile, tóile bilkul haram, income ó haram, in gorón na haram. Ebar dekó, nizere nize basai goittó fariba, Islamor faida yiánor duara hoddúr ór, añí gorí de yián ki Islamor faida ór náki añár Argentina, Neymar, Messi sul haça cíker maincé, añár TikTok goráttun. Añár TikTok goráttun, añár Facebook arottún, añár WhatsApp ottún, añár Imottún, añár YouTube ottún, maincé ki zena gorá cíker náki nattí haça sul cíker, náki suloré uwa gorá cíker, náki zenar dawot dir añí, náki maincór cómoi nosto gorír, náki bekar cómoi maincóre añár cúndoijjo deháir, náki añí ki gorír? Waz goríba. Tarfor ki hoó de? Kuran telawot goríba. Dua durud cíkka diba. Iín goillé halal, iín goillé suwab asé. Motamoti dinor dawot táka foribó, tuáñr icára ingite ze honó koucóle dinor dawot sára tuñí online or mazé ki gorí no faribá, hédmot gorí no faribá, ham gorí no faribá. Dawote dawot ówa foribó, hámaha dawot niyala foribó kintu. Dini dawot, Kuranor dawot, hadisor dawot, masala masailor dawot. Musolman manúic ókkolor iman foriskar ódde héndilla dawot ówa foribó. Allah taala añáráre onortok cómoi háçanottún, bekar cómoi háçanottún, Facebook, YouTube or mazé, TikTok or mazé Allah añáráre hefazot formok. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.